Jakarta resident Muhammad Yunus is finally making the Hajj trip after waiting more than a decade. Family members gathered to see him off. He's traveling with his wife and says they are looking forward to the pilgrimage. Alhamdulillah untuk persiapan pemberangkatan haji kita sudah siapkan dari jauh-jauh hari sehingga kita bisa siap di hari ini. Pertama kita persiapan mentalnya juga, persiapan kesehatannya, terus persiapan segala sesuatunya yang dibutuhkan nantinya untuk bekal ibadah haji nanti. This year's Hajj comes amid heightened tensions in the Middle East due to the war involving Iran. Saudi authorities say the 2026 pilgrimage will proceed as scheduled with safety measures in place for pilgrims. Sebenarnya sih kemarin-kemarin ada yang ngerasa takut atau apa, tapi sekarang pas udah deket gitu waktunya, alhamdulillah enggak, udah hilang semuanya. Karena di sana buat ibadah ya mudah-mudahan semua dilindungin dah sama Allah, semuanya dilindungin. Udah nggak ada rasa khawatir lagi. This is the first time Indonesia's Ministry of Hajj and Umrah is managing the pilgrimage after it was set up in September last year. Indonesians make up more than 200,000 pilgrims, the largest group performing the Hajj. The Pondok Gede Hajj Boarding Center in East Jakarta is one of 16 embarkation points across Indonesia. Pilgrims gather here to complete final preparations, including health checks to ensure they are fit for the journey. They will spend a day at the boarding center before departing for Saudi Arabia. At the center, officials check essential travel documents, including passports, Hajj visas, and flight tickets. Pilgrims also receive a living allowance of 750 Saudi riyals, about $200 for daily expenses in Saudi Arabia. While the war in Iran has not significantly affected consumer prices in Saudi Arabia, flight costs have risen, with airlines citing higher aviation fuel prices. Presiden Prabowo dalam rapat lengkap pemerintahan, baik kabinet maupun para dirjen, menyatakan bahwa memastikan bahwa perubahan angka, perubahan harga, perubahan tarif tidak akan dibebankan kepada jamaah haji. Ini sekali lagi menunjukkan komitmen beliau kepada jamaah haji kita. The Association of Muslim Hajj and Umrah Organizers of Indonesia, or AMPURI, warns that if the conflict escalates, fuel prices could surge, potentially forcing higher costs for pilgrims. The group represents nearly 800 organizers handling private Hajj and Umrah travel across the country. Misalnya, perang ini mengganggu perjalanan dari Indonesia menuju ke Saudi Arabia. Pesawat harus mengambil rute lain yang lebih jauh. Ya, rute lain, karena kan kondisi perang itu kan Indonesia dan Saudi Arabia memang melalui Timur Tengah, ya. Kalau itu menjadi Timur Tengah lebih luas terjadi perangnya, bisa kita lewat lebih bawah, lewat selatan lagi, tentu rute akan menjadi lebih panjang. Berefek pastinya adalah biaya perjalanan yang akan lebih naik. Authorities say they are also preparing for worst-case scenarios if the conflict escalates. Itu evakuasi adalah skema paling buruk ketika memang situasi di Timur Tengah, terutama di Arab Saudi, ya, karena tapi kami melihat sejauh ini Saudi masih mempersiapkan 100%. Apapun yang berlaku dari saat ini Arab Saudi belum mengatakan hal-hal yang kemungkinan yang tadi Bapak sebutkan, yaitu kemungkinan evakuasi. Tapi kalau harus terjadi, mungkin itu menjadi solusi untuk melindungi jamaah. Tapi kami berdoa semoga tidak terjadi, Pak. The Hajj is one of the 5 pillars of Islam, and for many Muslims, the journey to Mecca is a once-in-a-lifetime experience. With prayers and hope, pilgrims bid farewell to their loved ones as they embark on this deeply personal spiritual journey. Saiful Bahri Ismail, CNA, Jakarta.